Tá sé máin Leabhar príomhaide Scoil Náisiúnta an Choimín agus le gcuairt nuas tá naíonra in é bogu steachlann agus tá aithas a mhór ar an gcóil siar idir siad na Scoile nas faoi láthair. Wogmid ó an seanfargnamh in Ballacaragan, síos an seo go dtí siad na Scoile in naíonra an Choimín. Táid geirí air de tharint ar an nás léidir tugann an seo idir naíonra an Choimín agus an Scoil Náisiúnta an Choimín Comáid. Slúthar ar nimén seáinniu, achlanú naíonra an Choimín, bonfaiste óir na paistí an tuismarí ghfuil an naíonra inis loníthe is tí na Scoil Choimín, forigneamh uair nua amsire agus éisne den tead scaith ar foileach. Tá mé mar príomhmuintear an seo in naíonra an Choimín. Bhí an tálainn go bhfuair muid an seomra brean seo go leor spás agus aiseanna an seo tíomhastí agus tíomhmhaí. James na héine mar winter bonscoile is tís na nínan an bontais mhór a bhíon acu teacht ón naíonra toma go thomláin agus tríomhán na Gaeilge agus tí siad isteach an seo agus is siad bre sácaile suacha ag teacht isteach na Scoile agus farbairt mhór a dhéanú acu sin ón na nínan i ré. Táid ceiliúradh Lá Domhanda na leor an seo nniu fosta agus bhí sé ionanta deasa feiceáil go na paistí gléasta suas in na carachtair is fhearr. Tá mé sin gléasta suas mar bingo. Me se hafu pára. Tá má páistí gléasta suas inniu, tá tíirn an gléasta suas mar gréig ón deireadh Olympicid agus tá fia gléasta suas ó Gabby as Gabby Stallhouse agus bhí siad ar bís. Me se gléasta suas mar Gabby agus is mailm me se big sugar leis na Gabby cats. Sure, you know, gom da winsa san náte an nám, bhí má gáil hartiste mar gangster granny. Agus is brala mó madra social agus bhí méid ag siúil ar an cásan bhuaigh go minic. Tháinig cuid den na paistí ó na ardrangan naiste agus léis siad leor den na paistí san naíonra agus bhain siad an soltas bhí tamar dóid acu. An seo sa Gaeltacht léir tá na feibanna chéanna an achan Gaeltacht agus sin go bhfuil titim ar an déanra agus sé delí na hebhre a chuneal suas le naonraí a chuneal fáscailte. Ach tá táhairtar leith le naonraí go héirid i gceantar iargolta ceantar Gaeltachta agus tá sé ríthéhachta gonneitear naonraí mar seo fáscailte. Bhín deachta in seo na bhfuil le feiceáil ins na Gaeltachtaí móra. Tá pobl bagagan agus an sin tá pobl Gaeilge níos lú ar íist. Tá muid scaite mag go mór ón príomhghaeltachtaí. Tá muid costal le ealainn seo sa Gaeltacht Lá de Riire. Níl farige hartar na isce a tá bhéarda le hartarin. Bhín brú miltena ar an teangaí seo sé bhéarda agus a mar sin. Tá sé inta táhachta ggóil naíonra an san Gaeltacht bag seo. Daine bíomh a géirí a paistí a gáilthaigh naíonra, bit siad beirt na trúr be chóir go mún chead sin acu agus gaithí na huidiris na heagra seo feiceáil go bhfuil saoire sa buint le ceantar habaga agus gaithí siad ní chóir go mó an teirigid a gceist agus gaithí siad takeíocht do thuirta a te mar seo leis an ualacha chuineal beo agus mar sinda. Fáilte mró tuismé ón Gaeltart agus tuismé ó tíomhmhaí an Gaeltart. Táid géirí an scéal scapainn sin do phobal go bhfuid an seach agus táid súil le tuismé cléirú linn agus gan deart fés an, fórt agus sprí ag bhfuair paistí. Jo siad bunclá táhairta sa teanga as an brontan is luthar déad for tuairta do paiste ná an teanga.